Ballarım, Whiteout Survival'daki bu etkinlik Hayaletimsi Buz Kulübesi bence bizim için Adana Bıcı Bıcı etkinliği diyebiliriz ki bu etkinlik mağazasındaki en pahalı eşyaları almak hesabımız için gerçekten en iyi seçimi yaptığımız anlamına mı geliyor? Ya da hatta yanlış malzemeye yönelirseniz etkinlik boyunca topladığınız bütün mağaza parasını zaten fazlasıyla sende bulunan boş bir kaynağa gömdüğümüz anlamına mı geliyor? Yani burada demek istediğim şey şu: bu mağazadan ne almalıyız ve neler bizim için mantıklı olabilir? Hem free to play oynayan bir oyuncu hem de para yatıran bir oyuncu. Peki o zaman başlayalım. Free to play bir oyuncu ne almalı? Düşük ve orta harcayanlar nerede durmalı? Günlük fırsatlar gerçekten değerli mi? Ve o masum görünen X5 çarpanı bütçeyi nasıl bir anda alt üst edebilir? Bugün bu etkinliği lafı uzatmadan baştan sona anlatacağız. Ama videonun sonunda size sadece düz bir alışveriş listesi değil, kendi hesabınız için en doğru etkinlik mağazasından hangi ürünleri seçebileceğinize dair net bir karar sistemi bırakacağım. Evet, başlıyoruz. Öncelikle işin temelini oturtalım. Ücretsiz görevleri tamamlayan bir oyuncu toplam günde 125 parlak beşer kazanabiliyor. Ortalama bir seansla bu miktar sizi yaklaşık 10. kilometre taşına kadar götürebilir. Küçük bir uyarı: buradaki rakamlar bölüm sayısını değil, harcadığınız parlak reçel miktarını temsil ediyor. Yani ikisini karıştırmayın. Parlak reçellerin bir sonraki etkinliğe aktarılabilmesi çok büyük bir avantaj. Yani ücretsiz kazandıklarınızı hemen harcamak zorunda değilsiniz. Ancak etkinliğin geri dönüş tarihi belirsiz olduğu için nasıl olsa gelir diyerek aylarca beklemek de her zaman en iyi strateji olmayabilir. Kuralımız şu: bir sonraki anlamlı ödüle ulaşabiliyorsanız harcayın. Ulaşamıyorsanız biriktirin. Oynanış tarafı ise çok basit. Renkli parçaları, yani bu renkli reçel şeylerini uygun alanlara yerleştiriyorsunuz. İşte burada tamamen şöyle düşünebilirsiniz: rastgele renkleri yerleştiriyorsunuz ve sıraların doğru şekilde gelmesi sizin için işe yarıyor oluyor. Yani buradaki amaç zaten hata yapmanızı durduruyor. Örnek veriyorum, aynı rengi ikinci kez aynı yere koyamıyorsunuz. Diyor ki daha önce burayı denediniz. Biraz takip ederseniz kolaylıkla geçebileceğiniz bir oyun modu. Yani bu oyunun zor kısmı oyunu oynarken değil, mağazada veriliyor. Şimdi bu mağazaya bakarken ürünleri iyi veya kötü diye etiketlemek bence en büyük hatadır. Yapmanız gereken şey sizin hesabınızın darboğazını bulmak. Darboğaz ne demek? İlerlemenizi diğer bütün malzemelerden daha fazla yavaşlatan eksik kaynak. Örneğin şef teçhizatı geliştiriyorsunuz diyelim. Sertleşmiş alaşımınız ve cira çözeltiniz birikiyor ama tasarım planınız sürekli bitiyorsa o sandığın teorik değerine bakmayın. Sizin için oradaki en değerli ürün tasarım planıdır. Yani bir etkinliği oynarken hesabınızın neye ihtiyacı olduğunu da bilmek senin için en önemli stratejidir. Aynı durum pet geliştirmeye de geçerli. Yemler, kitaplar birikirken, örnek veriyorum, serum yüzünden ya da o evcil hayvan paketinden çıkan kitaplar yüzünden, bir şey yüzünden bunları açamıyorsanız indirimli deyip farklı bir ürün almayın. Senin darboğaz yap hesabında ekside olduğun, üretmekten, elde etmekten zorlandığın parçayı da alman gerekiyor. Bu senin için ihtiyaç oluyor. İndirimli olması ihtiyaç duyduğun öğe olduğu anlamına gelmiyor. Yani kısaca formülümüz neymiş? Önce hesabında neyin eksik olduğunu. Örnek veriyorum, ben peklerde gerideyim. Ben şef tohumlarda gerideyim ve şu malzemeye ihtiyacım var. Sonra mağaza değerini kontrol et. Kesiştiği nokta senin için doğru seçimdir ve doğru harcamadır. Ne demiştik? Peki her oyuncunun alması gereken ortak bir şey yok. Var. Günlük sıcak fırsatlar ve sınırlı sandıklar mağazanın en güçlü başlangıç noktaları. Özellikle pet geliştirme malzemesi seçim sandığı ile şef teçhizat malzeme sandığı inanılmaz bir değer sunuyor. Satın alma sınırları düşük olduğu için eğer ihtiyacınız olanı seçebiliyorsanız ana yatırımınıza geçmeden önce mutlaka bu sınırlı olan kodlayan ürünleri deneyebilirsiniz. Ballarım, burada çok kısa bir parantez açıyorum. Videomuzun ve kanalımızın yeni sponsoru Atagame üzerinden bu etkinliğe Frostar alışverişlerinizle güvenilir ve avantajlı şekilde indirimli olarak Frostar alarak harcama yapabilirsiniz. Eğer siz de düşük ve orta yatırım ya da yüksek yatırımlı bir oyuncuysanız Atagame'den Frostar satın alıp hem daha fazla indirim kuponu kazanabilir, hem çarkı çevirdikçe ödüller alabilir ve aynı zamanda açıklamadaki referans linkimle Atagame'e kayıt olursanız ben adındaki indirim kodumu kullanarak indirimli alışveriş de yapabilirsiniz, çekilişlere katılabilirsiniz. Daha sonraki indirim kuponları için Discord veya Telegram'dan beni takip ederek indirim kuponlarını elde edebilirsiniz. Şimdi
Şimdi mağazaya geri dönelim. Çünkü o sınırlı sandıkları aldıktan sonra herkes aynı tavsiye verirsek asıl büyük hatayı yapmış oluruz. Ne demiştim? Size temel bir sistem vermeyeceğim. Herkesin verdiği aynı şeyleri söylemeyeceğim. Diyorum ki free to play, para harcamayanlar. Ücretsiz ilerleyişte ortalama 30 ila 40 bin arası mağaza parası toplayacaksınız. Bunlar tamamen tahmini rakamlar. Bu bütçeyi mağazanın her köşesine dağıtmak yerine sizin yapmanız gereken şey tek bir büyük açığı kapatmaya odaklanmak. Eğer şef tılsımında gerideyseniz tılsım tasarımlarını, teçhizatta gerideyseniz tasarım planını, parayı 5'e bölmek yani farklı yerlere adlandırmak size sahte bir ilerleme hissi verir ve işinize yaramaz bu etkinlikte. Ben size diyorum ki siz tek bir alanı öğreneceksiniz. Sizin ne darboğaz yapıyorsa onu alacaksınız. Buradaki örneklerimden de düşünebilirsiniz. Gelelim düşük harcayanlara. İlk önceliğiniz küçük paketler ve günlük tamamlayabileceğiniz yollar olmalı. Etkinlik paketleri 49 liradan başlayıp 4.999 liraya kadar uzanıyor. Parlak reçel başına maliyeti hesapladığımızda bütçeyi tek bir dev pakete gömmek yerine 49 liradan başlayarak günlük küçük seçenekleri toplamak sizin için çok daha avantajlı. Yani fiyatınız free to pay mantığının bir tık üstü olmalı. Günlük sınırlı ürünler ve tek bir ana darboğaz olmalı. Burada yapmanız gereken de günlük satın alımlar dediğim gibi 49'dan o 150-250 liraya kadar kendi bütçenize göre paketleri alabilirsiniz. Yani tek seferde 4.999 lira almak yerine her gün bu 3 paketi almak size daha fazla reşel imkanı sağlar. Orta ve yüksek harcayanlar. Seçenekleriniz biraz artıyor ama hata yapma lüksünüz de artıyor. Mağazada fena değil dedirten çok fazla ürün var. Burada dikkatinizi iki şeye verin. Doğrudan seviye atlatan malzemeler ve normalde bulamadığımız kaynaklar. Gelişmiş vahşi işaretler. Burada gerçekten değerli diyebileceğiniz pet geliştirmekte önemli olan şeyler. Hızlandırmalar kötü mü? Hayır ama bu mağazanın yıldızı değil. Sadece acil bir Helios ya da herhangi bir şey açma planınız varsa mantıklı olabilir. Unutmayın bu mağazada ateş kristali yok diye bütün parayı hızlandırmaya basmak zorunda değilsiniz. Gelelim o kritik soruya. Etkinliği tamamen bitirmek ne kadara patlar? Özellikle satın alımlar ve ilerleme için gereken reçelleri hesapladığımda toplam maliyet yaklaşık 8.500'e 9.100 lira bandında geziyor. Bu şansınıza ve günlük paketleri nasıl topladığınıza göre işte birkaç 100 lirayla oynayabilir. Ortalama ama harcayacağınız miktarlar bu şekilde oluyor. Ve işte sonucu en çok değiştiren o detay. Çarpan seçimi. X5 çarpanı ortalama maliyeti sihirli bir şekilde düşürmez. Sadece şansın etkisini büyütür. İyi tutturursanız ucuza bitirirsiniz ama kötü senaryoda kaybınız 5 katı sert olur. Bütçeniz sabitse 1x veya en fazla 2x'te kalın. Şanslıysam ucuza kapatırım diyerek X5'e basarsanız kötü bir seride 999 liralık paket yerine 2499 liralık paketi almak zorunda kalabilirsiniz. Yani X5'in asıl maliyeti kaybettiğiniz eşyalar değil sizi iş bütçeye itmesidir. Küçük bir harcama tuzağı olarak görebilirsiniz. Yani bu X versiyonları ilerleyen sürümlere geçerken bunları da unutmayın. Hadi hemen Wenger Nimo ile özetleyelim, toparlayalım. Free to play düşük yatırımcılar 125 ücretsiz reçelle genellikle 10. kata kadar çıktığını düşünelim. Paranı bölme, tek bir eksiğe odaklan, darboğazını bul, ona harcama yap. Düşük low spend yani harcama yapanlar günlük 49 liralık paketleri topla ve yine darboğazını bul ve buna göre ilerle. Fazla açılma. Orta ve yüksek harcayanlar, sınırlı sandıklar, tılsım malzemeleri ve gelişmiş vahşi işaretlere yönel. Bütçe, etkinliği bitirmek yaklaşık 8.500'e 9.100 lira civarında oluyor. Bu tabii ki de şansınıza ve gelen şeylere mağazayı çekmenize göre değişir. Çarpan, sabit bütçen varsan 1x ve 2x'te kal. 5x kesinlikle büyük risktir. Daha fazla bütçe yakmanı sağlayabilir. Mağazadaki en iyi ürün herkes için aynı olmayabilir. Ama en kötü seçim herkes için aynıdır. Zaten fazla olan bir kaynağı sırf indirimde diye almak. Yani ballarım sizin hesabınızdaki en büyük eksik ne? Petlerde mi gerisin? Şef tasarımında mı gerisin? Tılsımda mı gerisin? Senin darboğazın hangi malzeme? Bunu da yorumlarda yaz. Birlikte karşılaştıralım. Eğer bu videoyu faydalı bulduysan beğenmeyi, kanala abone olarak bana destek olmayı unutma. Biliyorsunuz ki ne demiştim bir önceki videoda? Her videonun sonunda kanala katıl abonesi olanlara teşekkür edeceğim dedim. Bu videoda herhangi bir yeni katıl abonemiz yok ama olan katıl abonelerime tekrardan teşekkür ediyorum. Dilerseniz 35 lira değerindeki katıl aboneliğini satın alarak bana destek olabilirsiniz. Destekleriniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.